sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih lemes tunggak keras butuh. Bapak, aku beketuan juluq tiang. Lamun lemes tunggak keras butuh, iniq tenyariq apa ndeq? Ndeq lain-lain linangan lagi. Jawab benar. Kali sekali, mudah-mudahan saq bagus pengkeras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka-makanya nyeberang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adama ilmi wal amal. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Wa qala al ulama, "Innal istighal bi ilmillahi afdalu min nawafilil ibadatil badaniyati bin salati was siyami wa tasbihi wa du'ai wa nahwi dzalik," au kama qal, amma ba'du. Sedewek tiang hormati dan sama-sama pelungguh tiang sami muliakan. Dani sahibul majlis, dani raisul ma'had, mudirul ma'had, ahin al-fadil, dani al-mukarram tuan guru, sahibul majlis, pimpinan majelis, pimpinan madrasah, ketua pembina, saq nenten tiang sebutkan pasengan beliau, laguq nenten mengurangi rasa takzim hormat dewek kepada beliau-beliau. Yang dewek tiang hormati dani Tuan Guru Haji Muhammad Soleh, atau yang lebih dikenal dengan Tuan Guru Ile-Ile. Sudah sekian kali, berapa kali tiang berjumpa di acara. Yang alhamdulillah, mudah-mudahan beliau juga sehat, panjang umur, berkah bi taatillah. Amin ya rabbal. Dane-dane pengelingsir, pemuka agama, pemuka masyarakat, baik lingsir kanden usia, lingsir kanden ilmu, lingsir kanden jabatan. Yang besar tidak dihimbau gelar, yang kecil tidak disebut nama. Singkatnya, jamaah bini laki, hafizani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an. Amin ya rabbal. Saq pertame, ndaweg ngiring raga sami pelungguh tiang yat sareng-sareng, yat bareng-bareng ngelungsur kalimat rasa syukur pelungguh tiang kuli Deside Allah Ta'ala. Leq mbe dalam kesempatan jelo saq mangkin, siang-siang niki pelungguh tiang alhamdulillah masih tican polih ngadeg, masih tican polih kesehatan keafiatan, masih tican polih kesempatan sehingga alhamdulillah pelungguh tiang polih hadir, polih rauh bepanggih becunduk bedait eleq satu acara saq mulie, eleq taoq saq mulie, dan insya Allah kance dengan-dengan saq temulieang sareng Deside Allah Ta'ala, dan insya Allah tat saq kumpul ngiring rempe hadir mangkin niki, pelungguh tiang nenten araq niat saq lain, nenten araq tujuan saq lain, semate-mate yat harep, yat pete boyaq karunie periak riden Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Lamun tuah genem, lamun tuah girang pelungguh tiang sami hadir eleq kebon surge, raudhatum min riyadil jannah, insya Allah pelungguh tiang yat tepemuraq, yat tepejelap Yaq tican jalan tiaq jelap tame leq lawang sur. Man salaka tariqan, sai-sai dengan niki tempuh jalan, pemuraq diriq jalan lalo ngaji, pete boyaq ilmu, pete boyaq karunia riden Allah Taala, maka yaq tican kemudahan, yaq tican kemuraan sareng Deside Allah, jalan yaq tame lawang sur. Melen tame surga, Ibu? Kayun? Masya Allah, beng kena mele, beng kena kayun nu ni. Siunin mele tu. Laguq insya Allah, berkat saq ngiring mangkin rempe hadir, pelungguh tiang akan tican rahmat, tican maghfirah, dait tican pulih riden Allah Taala, ampunan Allah Taala. Amin ya rabbal. Karena pelungguh tiang enggak-enggak nak teboyaq mangkin. Di antara ibadah saq ribuan, ngaji bilang jelo, sembahyang bilang waktu, bersedekah, satu tujuan pelungguh tiang sami adalah untuk mencari ampunan, mencari ridha Allah. Lamun nah neneq ampunan pelungguh tiang jaq surga ye muraq. Laguq mangkin at pete boyaq ampunan. Berembe caren taq pete boyaq ampunan beliau? Berembe caren taq pete boyaq maghfirah Allah Taala? Salah satunya adalah genem hadiri majelis pengaji. Allah, maraq basen beliau saq baruq nggih, kedemen tedengah. Kedemen tedengah berembe ruen keutamaan, berembe ruen kelebihan pelungguh tiang saq lumbar ngaji. Sambil tekaucapan, tebaseang siq sopoq ulama dalam kitab Tazkirus Sami'. Napi basen beliau, "Innal istighal," sai-sai dengan seno girang perepot diriq. Sai-sai dengan seno girang pesibuk diriq. Bi'ilmillahi, dengan ilmu Deside Allah Taala. Arti lalo ngaji pete boyaq ilmu, afdalu, lebih utama, lebih bagus daripada selapuq pegawean ibadah sunnah saq tegaweq siq awak. Mbe contoh ibadah sunnah saq tegaweq siq awak? Salah satunya adalah sembahyang sunat. Sembahyang sunat napi? Tahajud, duha, tasbih, rawatib, sembahyang sunnah. Napi endah? Qiyamul lail, sembahyang sunnah witir. Napi pun juaq ibadah sunnah saq tegaweq bilang jelo siq awak, masih solahan pelungguh tiang, masih afdolan, masih utamaan dengan saq genem leto ngaji ketimbang saq genem sembahyang sunat. Mu apa taq lagi entah mbe taq genem sembahyang sunat, mbe taq genem sembahyang, mbe taq genem lalo ngaji. Mangkin pelungguh tiang sembahyang sunat 100 rakaat tu gede. Mampu kira-kira Bapak 100 rakaat? Dendeq nak 100, Bapak. Dua rakaat doang sembahyang tahajud kemalem, Masya Allah. Kemalem, Pak, jam 3 malem. Kalah siq tedodok siq manuk. Kukur lugo. Jam 3 ngongkong. Jam 12 ngongkong. Anden taq wikan. Napi unin manuk seno ngongkong, napi unin manuk seno merenget. Ndeq sekedar-kedaran ngongkong sembarangan-sembarangan. Laguq napi unin? Udzkurullah ayyuhal ghafilun. Wahai dengan-dengan saq lale, dengan-dengan saq nyike berselimut, dengan-dengan saq nyike bekapong kance senine, dengan-dengan nyike saq gerek, dengan-dengan nyike saq daso penedem-penedemen, peniremen. Udzkurullah, ingat kepada Allah, zikir kepada Allah, wahai dengan-dengan saq lali. Dua rakaat doang masih kapot, apa taq lagi nak sampai 100? Mu mangkin araq langan tican siq ulama, pelungguh tiang lumbar hadir pengajian, lumbar eleq majelis taklim, pelungguh tiang wah tican, pelungguh tiang bau hadir jok niki, utameang masih lebih sonah pelungguh tiang saq berajah ilmu agama, berajah majelis taklim, masih solahan ketimbang dengan saq sembahyang sunat 100 rakaat. Allah. Dendeq maq paham, Ibu, nggih. Dendeq maq ngerti yang gedok, bae si linsir misal. Laguq bau si melumbar jok taoq niki. Paham ndeq paham, bedengah ndeq bedengah, laguq mauq melinggih leq kebon surge niki, maka tican nilai pahale saq luar biase sareng Deside Allah Taala. Amin ya rabbal. Oleh sebab niki hadirin jamaah, dawek. Para basen beliau saq baruq, alhamdulillah, di mana-mana pelungguh tiang mangkin pengajian. Syukur-syukur saq tepiaqang pengajian leq taoq niki. Sengaq kembeq wah berbagai macam ruen ulama hadir. Berbagai macam ruen tuan guru hadir. Dendeq naq melinggih toko leq taoq niki, Bapak. Liwat doang melintas, mbe jage wah lumbar memobil. Mbe jage wah lumbar liwat leq gobok gempeng pelungguh tiang. Liwat doang dendeq naq melinggih toko. Ulama. Masih tampuni dose dengan saq araq leq gobok 40 dose salaq tangkat siq Deside Allah. Baruq liwat doang, Pak. Mau apalagi naq sampai melinggih, apalagi naq sampai tokol berjam-jam leq taoq niki. Ternyata ndeq dengan irup doang tampuni dose sareng Deside Allah Taala berkat dengan ulama, berkat dengan alim. Dengan saq mati pun juaq saq araq leq gobok-gobok gempeng pelungguh tiang, ebih tangkat sikse 40 macam dose salaq. Besyukur-syukur pelungguh tiang saq tepiaqang pengajian bilang jelo Kemis. Alhamdulillah baruq beliau luar biasa. Muq tiang mangkin ak nyampeang sekediq. Karena tiang kemurian. Saq araq dengan kemurian putu-putu. Nggih. Saq araq dengan paling muri jaq putu-putu mawon. Nggih. Maraq ibarat pelungguh tiang lalo tundang pesta, lalo tundang makan-makan prasmanan. Dendeq coba-coba dateng paling muri jaq. Masya Allah, makan-makan nengat, napi aran, saten kari sepenunjuk, geropoken kari telu begerontang. Makan-makan sedo keleq jangan no, alhamdulillah, araq idap begeruntu. Makan-makan taek bulaos. Ye ruen akibat saq paling muri. Laguq insya Allah dakaq paling muri mangkin saq aran putu-putu lamun bagus ton tanjek kenjaq irup pen. Tebu napi tetalet, Ibu? Putu. Lamun solah ton melecok leq baq bong, leq taoq-taoq saq enyet, insya Allah subur tanaq tiwoq. Mu mangkin tiang putu. Oleh sebab niki hadirin jamaah, ampure baruq terlambat. Sengaq ie jaoq. Ie jaoq. Masya Allah. Berangkat keleq bale sekitar jam 9.30. Memalik tesaq kadu montor beleq, mu jeneng lelet sekediq. Laguq dakaq jaq lelet, mauq kesalip mobil 1000. Bise kesalip mobil 1000, mobil momot. Mauq keliwatan sekediq. Au engat keniki baruq Pak Saiful Imam. Beja lai, ye to balik, napa ndiq kamera setaoh ni nangan. Ternyata tidak mauq kemundur, Ibu. Mauq silaturahim. Alhamdulillah. Melem jelap tame surge, Ibu. Melem muraq tame surge. Base Nabi araq due resep. Araq due resep. Laeq Nabi nyike saq tunggang unte. Waktun beliau yaq mergi lumbar, tadang isiq sopoq dengan Arab Badui. Lamun basa pelungguh tiang niki Arab Badui niki dengan gawah, dengan kampung. Napi base dengan Arab Badui niki, "Ya Rasul, yaq beketuan." Tunas, "Ya Rasul, yaq beketuan. Endeng amalan. Napi yaq gaweq pegawean saq perapet ke jok surge, pejaoq keleq api nerake, laguq saq kontek-kontek." Ndeq kanggoq saq belo di. Oh, mun tejawab siq Nabi araq due yang perlu gaweq, saq pertame adalah silaturrahim. Alhamdulillah, melalui pengajian mauq silaturrahim. Gubuk saq timuq kance gubuk sabat mauq bedait. Araq inaq kendah leq niki hadir mauq ke bedait tiang. Jarang ke araq inaq keniki, inaq kake keniki paling julu nton melinggih. Inaq kake atun keleq jangkah. Semeton isiq dengan toaq keniki bale. Alhamdulillah, mauq silaturahim berkat pengaji. Mauq silaturahim kance beliau. Pelungguh tiang endah maut silaturahim. Alhamdulillah, kemungkinan wah sermin tiang hanya di media, di YouTube. Laguq mangkin secara langsung maut bedait, niki pertama saq perlu gawe jaga silaturahim. Ini ndeqn bekewaq puruq. Ngaji laguq ndeqn bekewaq. Naudzubillah summa naudzubil. Saq kedue napi an gawe? Saq kedue silatul ilmi. Sambung pengaji. Mbet mauq silaturahim, mbet mauq pengajian. Masya Allah. Niki wah gawe saq due niki insya Allah. Insya Allah, yaq teperapet lawang surga, yaq tepejaoq lawang neraka. Amin ya rabbal. Salatullah, salamullah, ala Taha. Salatullah, salamullah, ala Yasin Billah, ape kandoq mangan tengari, kandoq pakis beragi. Ape tandoq umat Nabi pacu ngaji. Salatullah, salamullah, ala Taha. Salatullah, salamullah, ala Yasin Billah, pataq tenggung pare bali, bawaq taoq kendole mut betedoh lampaq ngaji, mun teberendang sorge. Amin ya rabbal. Masya Allah, ngecok bae ruen inaq ke baruq eleq kerimbo. Lampaq aneh ie wah laeq ngaji ni, unin angen ke baruq leq dalem. Ak petae ke nyanoq kebegaq kance. Nggih. Masya Allah, lengkaq joang lumbar leq gede, demen sugul eleq lawang saq baruq, wa ghasyiyat-humur rahmah, turun rahmat, tekelilingi siq rahmat Allah. Demen lengkaq kedue turun ampunan maghfirah Allah. Dose saq araq, masya Allah, tecabut siq malaikat. Ruen dose salaq saq araq bigugur berkat lengkaq joang pelungguh tiang saq lumbar jok pengaji. Sampunan pelungguh tiang yaq repot laloq. Sekali seminggu mane-mane. Ile-ile maraq basen beliau saq baruq. Sekali-sekali mane-mane, sekali seminggu, waktu ntaq impan nyawe. Waktu ntaq impan adin. Adin dende isin tian doang siq tere. Bije sanak kadang jari silaq gamaq telumbar ngaji. Engkah repot siq jual beli, adet molah jelo muri. Sorge nerake tetep nunggu, maraq surah Tuan Guru. Silaq gamaq telumbar beguru, leq pengajian ite nunggu. Alhamdulillah. Berarti pelungguh tiang ngantos para ulama, antih para ulama, bau lumbar jok majelis ilmu, niki wah luar biase pegawean pelungguh tiang saq jelo bilang jel. Amin ya rabbal alamin. Lamun tuah istiqomah, lamun tuah genem ngaji, insya Allah husnul kha-, nah, iye samun boyaq ibu bapak husnul khotimah. Leq akhir hayat temati solah. Nyingken saq sakaratul maut, masya Allah. Man ahabballah, ahabballahu liqa'ah. Wa man karihallah, karihallahu liqa'ah. Lamun wah cinte bedait kance Allah, lamun wah seneng bedait kance Allah, Allah yang seneng bedait kance pelungguh tiang. Laguq lamun benci, ndeq demen bedait kance Allah, berarti Allah yang lebih benci bedait kance pelungguh tiang. Napi kenan hadis niki? Basen Siti Aisyah sebinian beliau beketuan. Berarti lamun dengan selapuq dengan takut mati, ye ndeq demen bedait kance Neneq. Oh, ndeq. Nyingken saq sekarat pelungguh tiang, nyingken saq tecabut nyawe pelungguh tiang, nyingken saq ngangkut, maka turun di situ malaikat, tatanazzalul alal malaikah. Turun malaikat, Bapak. Lamun umur te-60, umur te-50, umur te-40, umur te-80, mut kadu kawih siq taat ibadah leq Deside Allah. Mut kadu kawih beribadah lalo ngaji. Mut kadu kawih berjamaah. Mut kadu kawih saq tao sesolah ibadah takwe leq Deside Allah. Maka pelungguh tiang teturunang langan sayap kanan, tekepakang langan sayap kanan, tun langan kanan penggitan ruen sur. Maka senyum pelungguh tiang bahagie. Ya Allah, aruan gamaq cabut nyawe, ndeq sabar, ya Allah. Ndeq sabar melet ketauqn saq tao kesolah ruen tie, ya Allah. Laguq lamun umur 40, umur 50, 80, sim kadu maksiat, sim kadu ndeq mele ngaji, sim kadu ndeq sembahyang, maka hati-hati tekepakang langan kiri kanan, sayap kanan, lembah daripada, taman daripada api neraka, mulai kerut alis takut inaq. Ya Allah, ndeq kebani mati. Ya Allah, ndeq kebani taoq te yaq kelaiq, ya Allah. Itulah maksudnya hadis, lamun tuah pacu umur mut kadu kawin ibadah, maka ie tepenggitan lemaq jike sakaratul maut, surge saq yaq tipaq. Laguq mangkin alhamdulillah, berembe care taq pulih adeq tican mauq husnul khatimah? Berembe care taq pegawean adeq tican mati solah di akhir hayat? Saq pertame basen ulama adalah, napi penyebab dengan mati sesat? Napi penyebab dengan mati su'ul khatimah? Napi penyebab dengan mati kafir, mati bayoq leq akhir hayatan? Saq pertame adalah at-tahawunu bis shalah. Dengan niki girang lalo lali leq ie sembahyang laguq lali. Ini penyebab pertama dengan mati su'ul khatimah. Mun remehang sembahyang. Tungkulan sing kembe sinawisang sampi. Padahal wah tame waktu asar, kebagus sunin bereboten. Hayya 'alas shalah. Aneh karun ngebang, arun ini nungkik leq bangket. Baru sara zohor, lupe ndeq no sembahyang zohor. Aing ie sembahyang, laguq lali, hati-hati. Dengan saq lali leq sembahyang saq lime waktu, hati-hati leq akhir hayat, yang tecabut dalam keadaan mati sesat, mati bayoq, mati lengi. Repot, ketungkulan leq bangket, bare juluq masih lueq waktu, bare juluq masih lueq waktu, bare juluq masih lueq waktu. Makaq-makaq nenga jelo, wah serem. Mulai gupuh sembahyang asar. Sembahyang asar no serem jelo, musi unin jelap. Min haitsu harakah. Dengan sembahyang niki tergantung harakah, gerakan. Lamun gerakan teselo pelan jaq mendukung kehusuan. Lamun taq kebut-kebut maraq totoq manuk jaq ndeq husuq wah. Isi unin jelap, isi unin gupuh karena sembahyang wah serem jelo. Usalli fardal asri, nilai nunin pak, usalli fardal asrep. Ya unin pesali sembahyang asar. Lupe wah serem jel. Mbe teparan aran dengan lali leq sembahyang? Lali leq waktu. Lale eleq cara. Makin lueq dengan remehang sembahyang, Pak. Bapak apa membaca nyikem saq nganjeng anu? Apa pokok saq nyerimut-rimut waktu rutima? Araq sembahyang-sembahyang saq ndeq kadu ilmu tetolak siq Deside Allah. Timaq maq 10 taun, timaq ndak 20 taun nem sembahyang. Laguq ndeq kadu ilmu sembahyang, tetolak, mardudatul la tuqbal. Tetolak pegawean sembahyang senu siq Deside Allah. Iya, mpun perlu ngaji. Lamun tuah ngaji, insya Allah araq penaon. Tembe batalang solat, embe syarat sah sembahyang, embe rukun sembahyang, embe separan aran sunnah hayat, embe teparan aran sunnah ab'ad, embe teparan aran sujud sahwi, embe teparan aran sujud tilawah, embe teparan aran duduk tawarruk, embe teparan aran duduk iftiras. Ini pada doang dan pukul rata. Kembe? Karena ndeq man taon. Araq masih sembahyang, pegawean sembahyang, laguq telaknat siq Neneq. Aing ie sembahyang, laguq telaknat. Aing ie sembahyang, ie gaweq perintah Allah, laguq ie telaknat, Pak. Mbe ie dengan saq sembahyang laguq telaknat siq Neneq, tebenciq siq Deside Allah, temurkaq siq Deside Allah. Sujuduhu kanaumil kalbi. Sujud maraq entan dengan, maraq entan acong saq tindoq. Berembe entan acong tindoq, Ibu? Ya Nabi nike sebut dait kanggo kasar. Segerah kaq kene sandel lu nike sebut acong. Bareng ndeq paham. Berembe entan acong tindoq? Acong lamun tindoq seremin bareh. Deme muliq beboyaq acong. Embe jantan tindoq. Entan tindoq acong, Pak, mun pegelepaken, eleq sikun sampe ime lampaken. Ie sembahyang, ie sujud, ie solat, laguq telaknat dengan syarat sebab Nabi. Sujud ndeq man ken. Baruq ilmu sembahyang, Bu. Ndeq man ilmu haid. Mangkin surge, nerake doang bahas. Surge doang tecerita meni kenikmat. Laguq tiket miaq tame surge ndeq man solah. Mandi junub puan kena. Mandi haid puan solah. Tata cara ibadah sabilang jelo. Wah tendeq musuhi batur, wah tendeq talon ate jok batur. Ini perlu dijaga. Itu semua adalah tiket masuk. Oh, kesembahyang kerajin laguq aten kotor. Aing berjamaah jari nuang adik. Ngaji bilang jelo, laguq araq sifat tu dalam ate, ndeq tao petelang, Ibu, sifat hasad, sifat dengki, sifat talon ate, sifat sewot. Batur tebeng PKH ni, ya, jari sewot macam ni. Ape jaq kenen talon ate, ndeq gemes, ndeq demen, engat batur tebeng nikmat lebih sidi-sidi Allah. Ya Allah, dengan beli kulkas nie, nyenceng akat bendan, tu tuli becerite. Makan-makan batur beli mobil nie, tempus tu rumah sakit. Talon, ha? Sembahyang em kuat, sedekah em kuat, ngaji em kuat, laguq ate masih kotor, penyakit bedoe sifat talon ate, dendeq berharap nilai sembahyang masih araq, Pak. Al-hasadu ya'kulul hasanat. Sifat hasad, sifat talon ate mampu menghangus bakarkan nilai pahala saq lain. Ia pun base sesegang dengan toaq laeq, galang bedah leq berugaq, paleng lelah edaq upaq. Telang, bangkrut, rugi. Maka mangkin berembe care ente mauq surge? Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan shaliha wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Lamun surge jaq masih due taun. Paling penting pelungguh tiang, bagaimana kita berhadapan, bermuajahah, bertatap muka dengan Allah Subhanahu. Itu nikmat paling beleq di dalam surge. Lamun senine saq baruq jaq ndeq naraq aran, Pak. Lamun keindahan apapun bentuknya saq leq dalam surga, masih ndeqman araq, masih lebih tinggi nikmat saq paling luar biasa di dalam surga adalah ketika berhadapan, bermuajahah, tanpa, biduni hijab, tanpa hijab, tanpa alas apapun untuk menghalangi pelungguh tiang bertatapan langsung dengan Allah. Oh, ie paling beleq. Mu berembe care taq mauq surga? Oh, ndeq cukup siq amal soleh, ndeq cukup siq taq iman takwa doang. Lueq dengan beriman mangkin laguq ndeq tetu beriman, Pak. Araq saq iman riddahan, araq saq iman dengan niki napi unin teparan murtad iliq iman. Sai neneq Allah, sai nabi Nabi Muhammad, laguq sembahyang ndeq. Napi saq penting mangkin? Ilmu. Adeq kadu ilmu ibadah. Adeq kadu pegawean ilmu, apapun bentuknya nilai ibadah harus dengan ilmu Allah, termasuk sembahyang tinaq nih. Onyaq-onyaq sembahyang. Sujud niki perkara rukun sembahyang, rukun fi'li. Rukun saq tegaweq siq awak, pegawean. Rukun pegawean sujud. Sujud saq anggota awak saq wajib sujud araq pitu. Jabhah. Kending. Laguq Nabi nike saq kene kending, bawaq lain erong langsung. Berarti erong kance kending sekeq. Kedue ime, ketelun jengkuh, keempat nae. Wah pitu jarine. Wajib anggota saq pitu niki sujud. Sekeq ndeq bakat tam sujud, ndeq sah. Termasuk kending de Bapak. Ini sujud sembahyang, ini dan sujud. Harus terbuka kending niki, Bu. Mum kadu mukenah. Mum kadu telekum. Basam telekum atau anak rukuh. Dendeq betelekung di atas alis. Aden penggitan bae kending teniki. Bapak-bapak saq besongkoq, saq beimamah, saq lilit siq sorban, aden penggitan bae kending teniki. Lamun tertutup keadaan, mu ie tam sujud, terhalang isiq songkoq, terhalang isiq jilbab, terhalang isiq anak rukuh, maka ndeqne sah hukum sujud. Lamun sah sujud ndeq sah, maka sembahyang pun ndeqne sah. Lamun sembahyang sede, sede saq lain niku. Ie ampun jagaq sembahyang, dendeq lale leq waktu, dendeq lale leq care. Beketuan anak, mbe saq toq tuan guru, mbe saq toq ustad, leq beketuan, berembe care sembahyang saq solah, berembe rukun syarat sah saq solah, beketuan jok ula. Mbe tat beketuan, lumbar ngaji jok majelis ilmu. Saq kedue, penyebab dengan mati su'ul khatimah, basen ulama adalah uququl walidain, dengan saq jadik jok inaq amaq. Dengan saq jadik jok pangeran, dengan saq durhake jok inaq amaq. Mbe kenen durhake? Membantah, membangkang. Pesakit angen dengan to. Biasen piran mulai jadik kanak inaq. Piran mulai ndeq bakti jok dengan toaq kanak, biasen ndeq selapuqen. Sebagian besar mulai kanak ndeq bakti jok dengan toaq lamun ah bedoe senine. Kembeq? Ie kalah siq seni. Mae gamaq anak kene kepeng, kemeleq kebeli gule, meleq kengupic. Bare julu inaq auq, aku pelakuq mungkin seninaq aku ni. Muandih nani tebih ni si seninaq, munding gemes tajaq dengan toaq. Jadik jok dengan toaqan. Durhake pesakit angen dengan toaqan. Hati-hati, itu penyebab di akhir hayatmu akan mati su'ul kha. Berembe ruan Alqamah inaq, Alqamah sahabat Nabi, dengan taat ibadah, dengan genem berjamaah, dengan pacu ibadah, laguq nyingken sakaratul maut, nyingken tecabut nyawe, tebimbing baca syahadat. La ilaha illallah. Coba Alqamah, coba. La, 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 la. Kerong elaq biwihin kaku. Coba Alqamah, la, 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 la. Kerong elaq biwihin kaku. Padahal kepacun ibadah, ketaatan ibadah. Dan wah ngadeq saran berjamaah bersama Rasulullah. Laguq napi penyebab terjadi? Napi base Nabi, "Oh, masih irup inaqn Alqamah ni?" "Masih ni, ya Rasul, enteh telu boyaq." Demen dateng tu balen inaqn Alqamah, "Wahai inaqn Alqamah, tetu Alqamah seno anakem?" "Tetu ni, ya Rasul." Angkaq mele mendeq maapang nani Alqamah seno nike sekarat tu. Ndeq gemes. Taluq loas kembe. Angkaq ape salaqn Alqamah ampun semeri lalo, ampun sesampe mentien tan tazab siq Neneq, su'ul khatimah. Ampun sampe mentien tan kerong elaq biwih kaku ndeq tao ucap kalimat la ilaha illallah. Ie penoq salaq, ya Rasul. Ie girang pesakit angen ke. Ape entan tepesakit angen? Lamun seninen meleq gamis lemaq aru nganang peken. Lamun seninen meleq pupur kincu lemaq aru nganang tuku. Lamun meleq gelang emas, cincin emas, permata berlian, lemaq aru nganang renteng. Lamun inaq, ya Rasul, dakaq robek bengkang pakaian, dakaq betai likit bas bengu. Ndeq kuah tepikiran siq anak. Seninen doang mun ngadon jari ratu. Seninen doang kalah raje tan ngadon ape-ape kemeleq. Sementare inaq, ya Rasul, mun ngadeq-ngadeq ketendem leq bauren sampi. Maka berembe-rembe tamaq jaye irup kembaun dunie, berembe-rembe ruen harte, berembe ruen pangket, masih dengan toaq kepuler dare, dendeq berharap bedoe keberkahan irup leq baun dunie. Ye penyebab nu, Ibu. Si mulie saq aran inaq, si mulie saq aran amaq, ie ampun tekene surge araq leq bawaq inaq amaq, muboyaq tuntut riden inaq. Demen wah sugih, demen wah beleq toaq, ken kaye inaq. Pantes naq tepemuliaq inaq, tenggih. Karena wah maraq basen beliau sabaru, emben betian kesakit, masya Allah. Nganak taruh nyawe. Antare mati dait irup, 9 bulan ngelining, bondol-bondol tian, masya Allah. Bodi nuah lain, salaiq kesolah munani, bodi nuah lurus-lurus. Si sai, si piaq tiang pelungguh tepetian, laguq demen tuah beleq, demen tuah sugih, demen tuah jari, dengan kaya, dengan miskin, dengan kaya, dengan sugih. Maka dengan toaq mu tadiq adeq, dengan toaq mu tadiq susah, dengan toaq mu kepule dare, dengan toaq mu pesakit angen, dendeq mimpi berkah irup. Laeq araq kisah ni, Bu. Araq sopoq dengan dateng jok Sayyidina Ali. Ja'a rajulun ila Amiril Mukminin. Dateng dengan niki jok Amiril Mukminin, Sayyidina Ali. "Wahai Sayyidina Ali," base, "tiang seni ndeq kiniq jari dengan sugih. Ndeq kiniq engkah miskin. Ndeq kiniq engkah melarat. Rezeki ke ndeq niniq lancar. Toko bukaq ndeq niniq nyariq. Pare beras gaweq ke ndeq kiniq nyariq. Selapuq rugi ke doang. Ape penyebab?" Unin beketuan leq Sayyidina Ali. Napi unin tejawab, "Wahai dengan saq beketuan, ndeq mejaq girang senjuluq dengan toaq melamun melampaq. No, lamun lampaq mun beriringan harus dengan toaq teleq julu, ite saq kanak leq muri. Oh, ndeq kuah. Ndeq mejaq girang sebut empuh aran dengan toaqm. Aran asli ne. Sai aran misal Saripudin. Saripudin unin empuh amaqm, ndeq muah. Ndeq, amaq doang uning kayah bapaq. Ndeq mejaq girang ngadeq sampah tu dalem balem semalem-malem. No, ibu-ibu. Kah girang koloq sampah am. Bebenes tu dalem balem sampe bemalem-malem. Lamun araq ruen numpuk leq tong sampah nu teteh naruan. Kembeq lamun ngadeq bemalem-malem ini penghambat rezeki, Bu. Ya ampun, ndeq ini araq rezeki. Karena rezeki bersumber eleq memang sudah ditetapkan Allah, araq rezeki saq sumber min haitsu la yahtasib, ndeq tesangke-sangke, araq rezeki saq dateng eleq sedekah, araq rezeki dateng eleq anak, araq rezeki dateng macem-macem eleq dateng rezeki. Maka lamun girang adeq sampah tu dalem balem bemalem-malem, ie penyebab rezeki tersendat. Oh, ndeq kuah wak doang gaweq, ndeq mejaq girang ngeraos leq dalem jeding, ndeq kuah. Ndeq mejaq girang betijuh leq dalem jeding, ndeq kuah. Ndeq jagirang, ndeq wah wudu lamun sembahyang, ndeq kuah. Eh, nu ndeq wah doang gaweq, wah doang gaweq. Sebab rezeki ndeq lancar, rezeki tersendat, jari dengan miskin, fakir miskin, ndeq niniq jari dengan berjaya, dengan berkah irup. Sebab ndeq wah girang doa dengan toaq lamun wah inggas sembahyang, Pak. Bahkan di dalam sembahyang doang teanjuran tedoa. Nike dalam sembahyang apa? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Betelah tu juluq Bapak diniq lanjut amin. Napi sin tisiq betelah senu sekediq? Ie tot sunnah, teanjurang, doeang dengan to. Rabbighfirli waliwalidayya. Amin. Saq mate, saq irup tetep mauq. Lamun ah doe tengalir jok dengan toaq, lamun ah tetep doe dengan toaq, mbe leq dalam sembahyang, mbe leq luah sembahyang, mbe zikirang, mbe istighfarang, insya Allah apapun usahe, apapun urusan, apapun kemeleq, antican berkah side-side Allah Taala. Amin ya rabbal. Maka muliakan orang tua, kesempatan ibu bapak, lamun mele solah mate leq akhir hayat, maka muliakan bakti taat leq dengan toaq. Saq ketelun. Adeq naru tutuq, lime, empat endah. Saq ketelun penyebab dengan mati su'ul khatimah adalah dammul khamri, dengan-dengan saq girang ngenem mabuk ngenem. Apakah kanak bajang doang girang ngenem? Oh, ndeq, Pak. Ndeq bajang doang, araq dengan toaq saq genem endah. Sirin toaq, sirin nyanyal. Sirin wah naru pelut, sirin naru mati wah ne. Ini kena pelut, jaq kasar lalu. Ya naru mati masih. Siri bengek. Siri nyanyal, mabuk ngenem. Dengan saq dammul khamri, ndeqman mele bertobat eleq Deside Allah. Hati-hati leq akhir hayat, mun ndeq nyike ngenem, tem tecabut nyawe. Ini penyebabnya, Bapak-bapak. Oleh sebab nike, pelihara bije-bije saq bajang niki, Bu. Saq nine endah pelihara. Anu ndeq nine doang, mame doang ngenem, mangkin nine masih taun ngenem. Nggih. Mabuk tutu taoq, nginem tuak tutu taoq, ndeq dengan mame doang, mangkin nine masih siap. Maka jagaq bije jarit solah, solah. Pengaji pemondokan. Jok pondok-pondok pesantren saq solah. Dendeq pondok-pondok pesantren saq maraq basen beliau saq baruq. Selapuq haramang bid'ah. Makam-makam ulama teleq Lombok bisin hinaq, bisin cemooh. Nggih. Jah hati-hati tamaq pondok pesantren, bije. Wah, lueq mangkin. Tebangun-bangun pondok pesantren, hati-hati, Pak. Tamaq bijem, tamaq jok ketu nyalaq, tekader bijem jari dengan Wahabi. Tekader bijem jari dengan selapuq bin haramang. Tahlil haram, maulid haram, ziarah kubur haram, selapuq haram. Wah, bih macem taoq mangkin. Mau pilih-pilih sekolah, tempat sekolah anak, dendeq sembarangan taoq. Niki penyebab saq keempat. Saq keterakhir, penyebab dengan niki mati su'ul khatimah adalah as-sakhin, yakni girang ndeq saling kewaq. Putus silaturahim. Ndeq bekewaq. Ni semeton, kajen ndeq bekewaq bapak, mun dengan jaq ketau, masya Allah. Mun semeton leq julun bale jaq, wah, 18 taun ndeq bekewaq. Lamun dengan satu Lombok Timur, atau Lombok Barat taun jaq, Ambon, araq setunggak, masih mun inget. Dengan, Pak. Ie ampoq nie unin batur, ie unin dengan toaq laeq, bakat. Kebon jari lendang, lendang jari kebon. Dengan jari semeton, semeton jari dengan. Putus silaturahim, ndeq bekewaq, saling benci, araq di dalam atin sifat rase idap, benci batur ini penyebabnya su'ul kha. Ini seninen kecen ndeq bekewaq 4 taun laguq anak begerubus empat. Allah, berembe entan tengah malem. Lamun wah tengah malem kan semame ento teras, to tedem, ndeq bekewaq dengan. Lamun tengah malem ngerumun bae, semame nape uni ngerumun. Nun ndeq tekewaq aran sibuk menintang kelapah uni. Lapah tengah malem, lapah. Makan-makan ngerumun tedengah si sebinian tu dalem. Mun ndeq neman tedem senine endah nu meleng ngerisangan masih. Pade entan lapah. Mun dengah unin semamaq saq ngerumun gara-gara ndeq tekewaq. Mun sugul senine nape unin? Oh, gabak kakak. Mun side jaq ndeq koh kewaq melasing, mun tie jaq tetep bekewaq bilang malem unin. Entah, oh, ndeq nganak empat, lasing 4 taun. Nggih, ndeq kanggo saling benci. Harus rukun. Harus saling ayomi. Walaupun jaq Wahabi, walaupun jaq apapun bentuknya, dendeq saling keriah, dendeq saling hina. Ni ite ndeq tuah keriah-riah nie, laguq nie keriah ite tao ndeq panas. Mun amalan nie ndeq tuah raos, ndeq tuah salaq. Mun amalan ite, ie lon pade raos, ie pade pelengeq, tao ndeq gembor-gembor tiris, ngoneq-ngoneq jaq ngakok deno. Nggih, maka oleh sebab niki jaga hubungan, nggih, silaturahim jaga, rumah tangga jaga, keluarga jaga, tetangga jaga, masyarakat jaga, dendeq sampai pecah belah. Jaga silaturahim. Insya Allah, sampat niki mampu menjaga, insya Allah husnul khatimah. Sampun niki dewek atur tiang, kurang lebih searan putu-putu, nggih. Pokoknya putu jawaharan, bijak lain ngelining ngelama. Keduaan, nggih, yang penting pertama pertemuan perdana maut silaturahim, maraq basen beliau lamun kayun lemaq at sampean saq lain sekali 2 taun, sekali 3 taun, ya lamun kayun, lamun ndeq kayun ya sila, nggih. Nah, niki sekedar dewek atur tiang sebagai silaturahim yang pertama, tiang nggih fakir ilmu nenten tao napi-napi, laguq tidak ada salahnya tiang sampaikan satu pesan Nabi, mun araq saq solah gading, lamun araq saq bayoq jaq teteh. Lamun araq saq lengi jaq teteh, nggih. Teteh dendeq tamaq, dendeq baiten. Itulah manusia yang cerdas. Lamun solah jaq gading, amalang dateng gedeng. Lamun bayoq jaq dendeq gaduh gawih, teteh dendeq simpen, dendeq amalang. Nggih, tiang Muhammad Ihsan, fakir ilmu tunas maaf. Lamun araq tutur hilap bahasa saq ndeq solah, saq ndeq bagus, lamun araq hilap bahasa mutian tunas ampure, maraq atur saq kurang ajar endah. Nggih, maraq atur saq kurang ajar, tidak mengurangi takzim hormat dewek. Tiang masih setelah niki ada acara pengajian selanjutnya sampai laun malam. Nggih, mangkin di Pengadang, terus singgah di Pengadang, terus tu di Sedakung, balik kali Dakung sampai ni ke Puyung sampai malam. Mun ndeq uleq-uleq malam jelo saq mangkin, mun tiang wah tantos si jamaah nike mangkin leq Pengadang. Tunas ampure maaf, lamun araq tutur hilap sekali lagi, matur tampi asih atas perhatiannya, kurang lebihnya tunas ampure maaf kepada sahibul majlis. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.